Endang baka selama betemu baru kitai ba ruai channel Panggau Libau. Begulai baru kita enggau aku nya Tuan Raja Sigat Semat selalu nyadi ke sekali tu aku mai kitai ninga siti jerita antu. Cherita tu tau dikumbai kitai jerita antu gerasi. Nya ke nya tadi au. Nyadi cherita tu dikunsi ke orang ngagai aku. Iya tadi enggai ditemu nama enggau pia mega iya enggai ditemu ari ni penatai. Ok, resiakan nama aku, resiakan ari ni penatai aku tang semina aku deka bekunsi ke enggau semua bala mayuh ba Sarawak sereta menua ditu nemu jerita ti kala nyadi ba menua kami suba. Nya ke nya ke tadi au nyi. Mai kita cerita hantu nya. Anang ninga siang kita ninga malam baru rindu gi ne. Ii che. Nyadi ba menua siti nya, aku ngan nyadi nyebut nama laban ke nyaga nama menua siti-siti deh. Sida ke bujang-bujang laban ke narit pengawa sehari nya deh, lalu bela bebai nurun ke tanah begiga ke lauk. Pia ku randau sida nya ba kaki lima tadi. Emm kira ke bisi tubuh ngelemi ku ke nya meh sida ke udah bejanji bebai deka nurun ke tanah tadi. Nyadi. Nama sida lima tu tadi iya nya Kandau, Jantai, Jampi, Ambau enggau Imba. Nya nyadi nama tu digaga aku tu au ambi nyamai ngelai kia deh. Aaa chukup maya alai mata panas udah nuntung ba langit din dia sida lima pan lalu bebai nurun. Sida ke nurun nya tadi nyau kira ke udah ngalih hari datai ba bukit siti dia sida pan lalu bebagi tubuh. Dua nyadi dua iku begulai lalu dua iku dagi begulai tinggal siku laluh sida kena bebagi nya tadi kediri aja bejalai. Sebedau sida bela nitih ke tuju diri empu ngiga lauk nya lagi dia sida besemaya. Lemai lagi bela mulai kediri empu baru ngagai bukit kalai sida keterubah bebagi tubuh nya tadi deh. Pia ku janji sida sebuat nya tadi. Bela nyaut au magang nadai mayuh bantah. Nyadi kandau seduai jantai begulai lalu ambau seduai imba begulai. Nyadi jampi kediri iya nya tadi laban ke nadai orang enggau deka bebagi begulai enggau iya deh. Aa nama agi deh mupuk meh sida yang tadi bela nitih ke tuju diri empu ba dalam babas dia. Nyadi kitai. Nyu ngenang jampi ke bejalai kediri nadai tawing nya tadi deh. Bejalai meh tudah tuai ke dalam babas kin neresa kampung puang laban ke deka ngiga sebarang utai macham ti tau ke lauk ti tau ke dempa. Aaa nama deh laban menua ke agi balat agi lebat enggau buah sereta utai bukai ti tau ke lauk. Tambah mega bedau udah bisi kena tegu kena kachau utai dia. Jampi enti bulih bendar iya lauk wai. Baka upa nya meh daun, buah, utai ke tau senga barang utai tau pakai kitai mensia meh nya tadi. Nyadi utai ke udah ulih nya lalu tepuk dalam raga iya ke dema iya. Baka nya berari-rari nya tadi asal bisi temu ke utai engkah dalam raga iya. Baka nya kau. Tenda berasai raga ke dema iya tadi wai pan lalu penuh. Peda hari udah ga nyau lemai, dia Jampi lalu deka mulai kediri nengah jalai ke ditengah nya mansa tadi ke mansang tadi. Nama agi deh tak gaga amat tudah tuai bejalai mulai kediri laban ke udah bulih lauk babas nyau penuh raga. Nyau mua-mua tudah tuai ke bejalai tadi dia Jampi pan lalu ngetu. Sereta iya ngetu tadi dia iran amai ati wai palik ke mua. Balik ai ke belakang sambil ngengaru pala enta deh. Hei. Nama meh aku tu nyau enggai datai-datai ba bukit ke alai kami besemaya deka betemu sereta beranti pangan diri tadi bah. Enda patut ga aku tu salah jalai. Tak tu ga jalai aku mansang tadi. Tu nya agi bisi bekau meruan anak kayu patah ke jari ku mansang tu tadi. Enda patut. Pia ku Jampi bejaku nengali kediri wai. Dia dia bejaku baru. Eii engka aku tu ke bedau datai ba alai bukit nyin tadi kini kada enda. Semak bukit enda jauh agi kini eh manah ku tu bejalai baru. Pia ku Jampi wai bejaku kediri. Deh pan lalu mupuk bejalai baru ga mansang ke mua kin peda enda lama udah nya dia Jampi perlu rembus ga bendur nya tadi. Enda puas ati iya wai iya pan lalu bejalai baru ga. Nyau ketiga kali iya udah rembus ba jalai nya baru dia meh Jampi pan lalu nemu diri udah kena kachau utai. Udah dikalihka antu mata, baru Jampi nemu diri nya tesat ba dalam kampung puang dia. Nyi. Ni nyeka alah enti datai pama utai nya udah kalihka antu mata. Pia ku Jampi wai bejaku kediri enda inggar ai bejaku enta dei. Laban ke udah bendar bai bejalai enda ngetu-ngetu ntadi deh, dia Jampi pen lalu ngeluduk kediri lalu nyandih bebandir kayu tekam. Dia iya pen lalu ngulung nginsap daun gentu. Kira kena muai sepuh nya kena muai lelak meh nya tadi. Tak beda tembu ah insap ke diulung Jampi ntadi. Sekali peda ke wai kayu alai Jampi nyandih ntadi. Penyau asai ke digusak orang ari atas nyin. Nyau begetar aja asai kayu nya diasai ke Jampi ari baruh nyin. Dia Jampi ke benung ngulung nginsap tadi pan lalu kechit ke mua kin ngelari kediri ari kayu enggai kayu tetumbang deh ke keti ku ati iya tadi. Iya pan nyau tebamba nyepi utai ke bansa nya. Sekali iya malik ke atas puchuk kayu kin ke endur iya duduk tadi. Dia iya wai nyau tekenyit udu. Sekali iya tak meda. Siku antu gerasi nadai utai enda mesai-mesai nya sereta tinggi antu gerasi ke ngusak pun kayu kalai jampi nyandih tadi. Meda pia jampi penelu ka ngelari kediri eh. Tang meh tak bedau sempat ke tudah tuai ka ngelari kediri peda deh kaki antu gerasi ngempang ba mua iya ka ngelari kediri tadi. Diar enda mukai-mukai, jambi ke degi-degi ba tanah tadi pan lalu dijingkau antu gerasi nya ari kaki. Dia antu gerasi tadi penuh deka negam tubuh jambi ke udah dijingkau tadi. Nyepi diri nyukat tegam antu gerasi, dia jambi lalu berumban-rumban ne bejaku. Anang empa aku antu, anang munuh aku antu, kasih ka aku, kasih ka anak mensia tu agi ka idup. Anang munuh aku, kasih ka bala api indai kaban belayan ke enda nemu aku mati, enda nemu dini bangkai aku enti dempa nuan. Kasih meh ka aku antu antu. Pia ke munyi nyawa Jambi ke bejaku enti iya ke bejambi sambil mejam ke mata enda ari takut sigi ngira diri empu mati. Ninga Jambi madah ke diri bedau ka mati agi ka idup dia antu gerasi nyenda ke nyadi negam iya. Dia antu gerasi nya pan lalu bejaku nyaut utai ko Jambi tadi. Emm au meh. Enti pia, enda ga nyadi aku makai nuan. Tang, nuan deka diambi aku nyadi anak aku. Kati ka nuan jampi? Ka nuan nyadi anak aku? Enti ka, aku ngelepaska nuan. Nya baru nuan deka idup baru. Tang enti nuan enggai nyadi anak aku, Nuan deka aku tegam ambis lengis lagi. Pia ku antu gerasi nya tadi wai bejaku sambil jampi nya agi nya kita kitang dipegai ari kaki tadi pala ke baruh betungging. Nya meh jampi nya nyau tegitang tunsang laban kita pegai antu gerasi nya ba kaki. Ninga utai sereta peminta antu gerasi tadi enda lama jampi ngenung sereta enda nyaut saut tanya tadi. Jampi berunding, enti iya enggai nyadi anak antu gerasi nya legi, udah tentu iya deka parai telan antu gerasi nya idup-idup lagi. Tang, enti iya deka nyanggup nyadi anak antu gerasi nya, dia iya deka idup lalu nyadi anak antu gerasi nya bepun hari sehari nya. Nya. Ka kita wai nyadi anak antu gerasi. It. Aku enggai iya. Tang semadi ku pete dah depan mata baka nya baka jampi narai alah kelari ke nya aja bechara kena idup ne pia iya. Emm nadai nya ngawa deh. Asal meh aku tu idup enda dempa iya. Pia ko Jampi wai bejaku kediri dalam ati. Meda Jampi lalu enda nyaut utai ku antu gerasi tadi dia antu nya pan lalu bejaku baru. Endai baka ni ke penemu deh Jampi? Baka ni ke saut deh deh. Pia ko entu gerasi nya wai nanya Jambi ke agi meruan ke kitang tadi tadi meda pia nya Jambi perlu nyaut. Au meh. Au. Setuju aku deka nyadi anak nuan. Tang nuan mesti bejanji anang munuh aku lalu ngelepas lalu nganjung aku pulai ke menua aku kin. Pia ku Jampi tadi nyaut utai ko entu gerasi nya. Ninga saut Jampi tak manah madah kediri deka nyadi anak iya, dia da entu gerasi pan lalu ngelengka ke Jampi ke tanah kiap lubah lubah. Sereta iya udah ngelengka ke Jampi tadi datai iya ba dia entu gerasi tadi deh lalu bejaku baru. Nyadi diatu Jampi nuan udah diambu aku nyadi anak aku. Setengah ari darah nuan diatu udah bechampur enggau darah antu, lalu setengah agi darah ba tubuh nuan udah. Agi bedau mengkang meruan darah kita mensia. Genap hari, genap bulan, genap taun. Aku deka datai ngambi nuan lalu begulai enggau aku nyadi anak aku. Nyadi diatu, aku deka nganjung nuan pulai ke menua laban nuan tu tadi udah tesat. Ko Antu Gerasi nya wai bejaku madah ngagai Jampi. Jampi enda munyi enda nyaut seleka dua laban iya udah nyanggup diri nyadi anak Antu Gerasi nya tadi. Enggai enda enggai. Nya aja meh chara kena di idup ne pia iya wai. Iya nadai jalai bukai kena nyelamat diri empu deh mesti ne pia mati ga dempa Antu Gerasi nya lagi nya. Dia Antu Gerasi nya tadi pan lalu bejaku baru. Uji pejam ke dulu mata nuan Jampi. Enti ku ngasuh muka lagi baru nuan muka. Pia ku Antu Gerasi nya tadi wai. Oh Jampi palu mejam ke leka mata iya sepi teberibut asai. Peda enda lama udah nya Antu Gerasi pan lalu bejaku ngasuh iya muka mata iya baru. Peda Jampi maya nya deh iya pan udah bediri ba pun jalai pendai serai empu. Baru seput sereta ati Jampi senang sereta lantang laban udah enda tesat agi. Dia Jampi pan lalu niki ke rumah, datai ba kaki lima, dia iya meda orang nyu begau. Orang ke begau tadi ukai begau ke nama tang meh begau ke penatai Jampi nya tadi laban ngelama tu sida serumah ngumbai Jampi tu udah tesat dalam kampung puang din laban kaban iko bukai tadi udah pulai memagang tang meh iya nya aja ke nadai pulai tadi. Meda pia Jampi perlu bejaku nanya sida ke benung begau nya ngandak iya kia. Nai. Nya nama ga pengawa kita tunjuk begau ka aku ba. Te baru sehari semalam aja aku ti enda pulai. Ti aku tunjuk minggu-minggu bulan-bulan enda pulai dalam babas nyengka kita enda begau ka aku. Ka Jampi bejaku wai. Meda pia sida ke dia nyu bela perenging magang. Peda enda lama udah nya. Tuai rumah sida iya pan lalu bejaku. Ndai Gat. Nuan ke enda pulai rumah, nuan ke udah enda pulai ke rumah kitu pengudah kita ke nurun ngiga lauk suba iya nya bisi udah. Kira dalam iya sekandang sebulan tu meh nuan nadai pulai. Ko bala bakih nuan ke sama enggau nuan ngiga lauk ari suba, nuan nadai pulai ngagai endur bukit ke udah alai kita bejanji deka betemu baru sepengudah tembu ngiga lauk. Meda hari nya udah ka malam, bala kaban nuan lalu nyau ga mulai kediri enda nganti nuan laban ngumbai nuan tadi engka tudah mupuk dulu, pia ko sida iya. Datai sida derumah nadai ga sida meda nuan berumah. Anti pulai enda ga nuan pulai semalam malam nya, nya alai pagi siti kami ke lelaki lalu sampal nurun menggiga nuan bebai ke tawak. Baik ke ukui menapat ka alai endur nuan ngiga lauk sehari nya. Tang nadai ga nuan ditemu kami anang ke tubuh nuan bakau kaki nuan pen nadai meh dipeda. Tu nya udah sebulan, sebulan ngalih pengelama nuan enda pulai. Ni enda kami irau ke nuan udah bebadi sekali ke udah taban kantu dalam kampung puang din. Ni enda kami nyau begau meda nuan datai seritu laban ke ngumbai nuan ke udah tesat. Pia ku utai ke ditusi ke tuai rumah sida nya tadi deh ngagai Jampi. Nya meh Jampi ke ninga utai tusi tuai rumah nya tadi wai. Nyau rangap-rangap nyau baka ke enda pechaya ke iya laban diasai ke Jampi entah baru semalam aja iya kena pulai ke rumah ke iya tadi. Meda Jampi nyau udah pulai enggau selamat ke rumah ke iya dia tuai rumah. Mai sida ke ba rumah dia lalu miring ke jampi. Miring gaga ke nya pulai lalu ngempung semengat iya meh nya tadi au. Enda berasai ari penyau malam ga dia jampi lalu ninduk kediri laban udah bekau lelak bai bejalai tadi. Tak baru lelap ga mata tudah jampi nya tadi peda enda berasai iya pan lalu mimpi betemu enggau apai iya entu Gerasi ke udah ngambu nyadi anak tadi. Dia entu Gerasi nya tadi pan. Bisi meri iya utai dipeda dalam mimpi. Utai nya tau dikena ngubat sebarang aja macham penyakit di dunya tu ti bisi ngachau tubuh kitai mensia. Pia ku Antu Gerasi nya madah ngagai Jampi dalam mimpi nya tadi tu. Dia Antu Gerasi nya madah baru ngagai iya, Nyema pegila lusa nuan udah nadai tauka mati. Bisi siti kukut nuan ba tunjuk jari manis nuan nya ke begelung nya, asuh nuan chabut kita sebilik lalu asuh simpan sida memanah laban kukut nuan nya ila chukup beguna amai ba sida ke dudi hari enti nyema nuan udah nadai ke jemah ila. Tang meh kingat ke nuan, mina bala keturunan nuan aja ti tau sereta ngibun kukut nuan nya ila. Ti ibun orang bukai, kukut nya enda ngasi sereta enda bisa. Pia ku antu gerasi nya wai madah ngagai Jampi dalam mimpi. Ambis meh antu gerasi nya bejaku madah ngagai Jampi dia Jampi perlu dani iya. Sekali iya tedani sepi diri bisi ngenggam utai ba jari mua sepiak ari kiba iya. Dia iya meda bisi utai diberi antu nya ke iya. Utai nya tadi dipeda Jampi baka kukut kitai mensia tang begelung. Nyadi, nya dikumbai kitai kukut antu gerasi. Lalu pia mega iya meda kukut jari ba tunjuk manis mua sepiak kiba tadi pan nya begelung ga ari mua kukut ke bukai. Aa nya alai bepun ari nya tadi meh Jampi lalu nulung sida serumah ke bisi kena sakit pedera renga. Enda tau sakit mimit sida serumah semak jaku. Sigi lalu nganjung diri ngagai Jampi minta diubat iya. Pia mega bala sida ke ari rumah bukai pan bisi ke iya berubat ngagai Jampi. Keru semengat ke pemayuh sida ke udah berubat ba Jampi semua nya gerai memagang diubat Jampi ngena kukut antu gerasi ke diberi antu gerasi dalam mimpi nya tadi deh. Nyau enda berasai Jampi nya udah tuai setuai dia iya pen lalu mutus ke seput mati taban ke hari midang taban ke bintang danjan taban ke bulan. Endang baka selama bangkai Jampi pen lalu sengaie sida serumah ba tengah ruai sida empu dia. Emm kira ke nya tengah malam pia meh nya dia deh babi ba baru rumah nya pan begau sereta bau asal. Baka ke bisi orang negah sida ke baru rumah din. Pia mega enggau bala manuk bala serati baru rumah din pan lalu begau ga. Mayau enggau ukui seruran kaung-kaung kaying-kaying ngarai ngetu-ngetu bala jelu nyau bela begau memagang. Nyadi maya nya bisi siku manang ke benama Manang Belawing ke duduk enda jauh ari ruai sida niang Jampi dia. Pen lalu diasuh orang ngabas utai ke tanju kin engka tak bisi utai ulih diadu ke iya pia ku sida serumah nya tadi. Lebuh maya Manang Belawing tu nyau udah ke tanju kin ngabas utai ke nyadi nya dinga ku sida ke tengah ruai di ruai. Panyu begau enggau nyawa-nyawa enggau panjung-panjung. Bisi sekeda entadi lalu ngelarika diri pulai ke bilik lalu betamit pintu. Bisi sekeda entadi nyau chapu-chapu belawa nyelamatka diri nyamatka seput diri pansut ke tanju. Sekeda ke buyan agi lalu terengkah betengah laman din keka agi nya tadi. Meda pia dia Manang Belawing pan lalu beguai-guai belawa ke ruai kin laban deka nemu nama utai ti ngasuh sida beruai din nyu begau bela takut memagang nyu ngelarika diri deh. Datai Manang Belawing ba ruai dia, dia iya meda Jampi ke udah mati enti tadi. Nyau idup baru nyata nya ngenda wai. Pui nya. Parai kitai ne pia wai udah mati idup baru nya. Ka enda lari, meh merani ni pan utai je benung ngantuk regas mata bai ngelari kediri ne wai. Nadai ngira bilik sapa nya tetujuh tap masuk aja ke bilik orang nya. Nyu dugau-dugau Jampi nari dalam sentubung dia sambil mata agi pejam. Meda pia, dia manang nyepen lalu madahka sida ke bukai ke bisi udah mansang ke ruai kia baru pengudah bekau kelari tadi. Iya lalu madah, Jampi tadi enda mati. Iya semina nemuai enda lama ngagai rumah Bunsu Bubut. Pia ke manang Belawing nya madah ngagai sida ke beruai dia tadi deh. Ninga utai ke manang Belawing nya tadi, nya baru sida serumah. Nyau enda takut agi. Lalu belubah-lubah mansang ke iya nunga jampi baru. Am dipandak ke kitai jerita, kira ke bisi empat taun udah nya jampi idup bedunya pengudah ke ngabas rumah Bubut nya tadi. Dia. Baru Jampi amai-amai mutus seput lalu mati. Dia pemati iya kedua kali tu balat nyelai amai ko sida ke tuai wai ke nusi jerita tu baka nya meh madah kati enda nyelai deh wai. Tubuh Jampi dipeda sida nyau majak panjai sepanjai. Pala iya nyau lunchung selunchung. Kukut jari kukut kaki iya nyau majak panjai sepanjai nyau begelung. Dilah wai, nama ni ngira nyu nyelur dilah ke sigi purih antu gerasi nya tadi. Meda utai nyelai baka nya nyadi, dia sida serumah pan lalu berumban rumban nanchang jari enggau kaki jampi ngena selukai. Lalu tiap ujung tunjuk kaki enggau jari ne tadi, jari jampi diachuk sida ngena bulu landak memagang laban sida nemu jampi deka bebali. Nyadi antu gerasi. Sebedau orang nganjung bangkai Jampi nya malam nya dia siku ari sida sebilik ingatka jaku pesan Jampi ti iya mati kukut mua ari sepiak kiba iya betunjuk manis iya. Diasuh iya chabut sida lalu simpan enggau manah. Ba dalam mimpi, baru iya madah nama reti enggau guna kukut nya. Pia ku iya tadi au. Ko orang ke nusi jerita tu ngagai aku hari nya. Bangkai Niang Jampi tu lalu diadu ke sida malam nya, lalu tepu sida ba dalam sentubung malam nya, lalu dianjung ngagai pendam besai sida lalu tumbak ke sida iya malam nya. Nyi, nadai deka ngibun utai baka nya beruai nya nepia iya wai. Aku pama bai ngibun nya enda aku. Utai nya nyadi nya dia parai kitai benung tinduk uji uji bayang ke dek. Dek benung gegaring tinduk ruai nya tang ka tenyekak rekung dek nama penyadi eeii ku dek nyi nama ukai bebula tang mati peri tak dek enggau jampi nya mati nadai nyekak. Nya meh tadi bangkai nya danjung orang malam nya laban orang nyu takut ngibun ne deh. Sida serumah nadai berani siku nguan bangkai niang jampi beruai dia laban bangkai jampi nya nyu majak panjai sepanjai dilah nyu nyelur pansut ari mulut laban ti nyau tumbuh lalu panjai agi ari dilah asal iya empu. Nyadi kukut jampi ke dichabut sida sebilik nya tadi agi meruan disimpan nyentuk ke diatu. Ko orang ke empu jerita tu nusi nya. Kukut nya diatu nyau nemu tumbuh urat lalu tiap taun kukut nya diintu enggau piring laban agi bisa nyentuk ke diatu. Nyentuk diatu mega kukut nya agi meruan enda nemu jai baka ke baru kemari ke udah dipatahka sida iya ari tunjuk jampi nya tadi. Nya. Nyadi wai seberai, wai din, wai ditu nyi. Kira ke naka nya aja kenang cherita kitai ke sekali tu bekaul enggau cherita kukut antu gerasi. Nya ke nya ke au. Ai enda berasa iya 20 minit aku bejaku kitai nya rangkai beterekung tu. Bah kening kita bukai neh bisi cherita ari menua kita ke nyelai nyelai cherita antu cherita buyu kini cherita tu cherita nya kini. Tau kita tulis kita memanah anjung kita ngagai aku. Aku ngemansut ke ba ruai ditu ba ruai channel Pengulih Bau baka enggau kaban kitai tu. Agi mayuh cherita ke bedau tusi ke aku ai agi mayuh ba whatsapp ku dia. Tang bangat penalah diruntu aku sekali laban ke pengawa bedau agi pengawa bukai pengawa diri empu pengawa bilik diri empu nyaga orang tuai agi nya meh kebuah tai tu lubah lubah pansut ke aku au. Ngarap ke kita ke bisi meri aku cherita. Minta kita nya bela sama besabar au, bela besama banti ke pangan diri kitai nitih ripih kitai au. Tambah mega uhh aku diatu nyau bisi penanggul mimit laban indai aku sakit nya meh kebuah tadi. Ti bisi maya maya awak lepa baka tu ngerampit ngerampit ga aku nusi kitai cherita ke nya ke au ai. Nyadi kira keneka nya aja kenang kitai sekali tu nyaja ari aku nya ari Bujang ari Panggau Libau. Panas hari kami Panggau Libau ditu wai ngarap kita ba baruh dunya din panas mau. Nyaja ari aku Bujang Pegari tauka Tuan Raja nalan ninga semua sigat semat selalu baka aku.